Bonjour ou bonsoir, c'est le Black. Comme vous le voyez, je balance des petits shorts comme ça sur ma chaîne, histoire que vous voyez un peu dans quelle dynamique, quelle direction ma chaîne se dirige. Bref, ce que je vais faire un petit peu. Là, c'est la séquence un peu gênante de la première fois ou des premières fois où je m'enregistre. C'est pas terrible. Wow. Bref, bon visionnage. Petit disclaimer, oui, le son n'est pas terrible, oui, l'acoustique est dégueulasse. Mais c'est normal, c'est parce que pour le moment, je n'ai pas le setup adéquat, mais ça viendra très bientôt. Et du coup, ben voilà, désolé pour le son, j'espère que ça vous plaira quand même, et c'était pour vous montrer un petit peu ce que j'allais faire plus tard quand j'aurai le matériel, sur des vidéos plus longues, des formats plus développés. J'espère que ça vous plaira, et essayez de commenter, de me donner des nouvelles. N'hésitez pas. D'ailleurs, si vous interagissez avec la chaîne, ça m'aidera beaucoup plus. Enfin, pas tout de suite, mais ça m'aidera beaucoup. Nous voici pour parler de Colin McRae. Pilote légendaire de rallye de nationalité britannique, né en Écosse le 5 août 1968. Décédé tragiquement en 2007 à l'âge de 39 ans, champion WRC 1995. Colin McRae aura marqué les esprits ainsi que les générations à tout jamais dans le monde du rallye à travers ses 19 ans de carrière digne d'un personnage principal d'animé. Il cumule pas moins de 42 podiums, 25 victoires pour 142 départs en WRC entre 1987 et 2006, tout ça dans un style fracassant, au point qu'on finit par le surnommer Rolling McCrash pour son engagement qui n'avait pas d'égal sur les spéciales. En 1998, il décroche même le titre ROC The West of Champions, course ultime où les seuls plus grands champions tels que Sébastien Loeb ou Peter Solberg sont invités. Au cours de sa carrière, en 1997, Colin McRae a collaboré avec la société Codemasters pour créer la fameuse saga de jeux vidéo qui portera son nom Colin McRae, qui sera par la suite déclinée par la série 2 dédiée en son hommage avec la collaboration de Ken Block, qu'on ne présente plus. Thank you.